Хӑрушлӑх ҫук, ҫавах та сыхӑ тӑмалла. Ҫакна паян кайӑк-кӗшӗк грипне халалланӑ брифингра палӑртрӗҫ. Ыйтусене ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов тата республикӑри тӗп ветеринар Сергей Скворцов хуравларӗҫ. Чиртен сыхланас тесен мӗн тумалла? Кун пирки пирӗн сюжетра. Инфекцие кӳршӗллӗ Тутарстанри Лаишевский чӑх-чӗп комплексӗнче тупса палӑртнӑ. Ҫавна пула предприятире 447 пин кайӑка тӗп тума тивет. Унсӑр пуҫне Тутарстана Ростов облаҫӗнчен илсе килнӗ продукцире чир асӑрханӑ. Чӑваш Енре хальлӗхе лару-тӑру лӑпкӑ, апла пулин те инкек ан сарӑлтӑр тесен пурин те тимлӗ пулмалла. Пирӗн республикӑра 63% какай паянхи кун туса илнӗ какайран вӑл, аш какайран вӑл кайӑк-кӗшӗк какайӗ. Ҫавӑнпа ҫак предприятисенче пирӗн паянхи кун 5 миллиона яхӑн пуҫ кайӑк-кӗшӗк. Вӗсенче 2300 ҫынран ытларах ҫын ӗҫлет. И ҫак предприятисене чир кӗрсен эпир пурте пӗлетпӗр, вӑл чире кӑларма сӗре йывӑр. Пӗтӗм кайӑк-кӗшӗке вара уничтожать тӑвас пулать. Ун патне ҫитерес мар тесен, вот комплексный план тепӗр пӗр ӑна паянхи кун пӑхса тухнӑ. Кайӑк-кӗшӗк грипӗ ҫынна та ерме пултарать. Ҫавах та ансат йӗркесене пӑхӑнсан вӑл хӑрушӑ мар. Енчен те килти чӑх-чӗп чирленине асӑрхасан ҫакна пытармалла мар, тӳрех ветеринари службине пӗлтермелле. Уйрӑммӑн илсен кайӑк тайкаланса утни, пуҫне тытманни е ӑна ҫавӑрни, мӑйӗ кукӑрӑлни, апат ҫиме пӑрахни хуҫана иккӗлентермелле. Кайӑк-кӗшӗк туяннӑ чухне пахалӑх докуменчӗсене ыйтмалла. Вирус 70 градус вӗрире пӗтет, ҫавӑнпа аша пӗҫермелле, чӑх ҫӑмартине те апата яриччен ҫуса тасатмалла. Чӑх-чӗп предприятисемпе суту-илӳ организацийӗсене вара ятарлӑ службӑсем тӗрӗслӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Республикинчи пӗтӗм птицефабрикӑна ҫӗнӗрен тӗрӗслӗҫ, прокуратура, ветслужба, Россельхознадзор пӗрле специалистсем унсӑр пуҫне ҫак магазинсенче пӗтӗм ҫӗртре пробӑсем те пӗрне отбирать тӑваҫ. Тутар Республикисӗр пуҫне тата ытти нумай кӑнтӑр республикӑсенчен вот что неблагополучный регионти пӗр кайӑк-кӗшӗк килнӗ. Ҫав сене проба илсе лабораторире тӗрӗслесе ҫӗнӗрен вот убедиться тумалла пирӗн. Ҫавӑнпа пурте пӗрле тӑрӑшсан чир вӑл пирӗншӗн хӑруш мар. Кайӑк-кӗшӗк чирӗнчен сыхланас ыйтусемпе ӗҫлеме республикӑра ятарлӑ комисси йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех кашни хулапа районта ятарлӑ ушкӑнсене ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Виктор Вавилкин, Владимир Синдеев.